Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Мызуры зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд фӕтк айстой. Ахӕм уынаффӕ рахастой бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕ. Бынаты сыгъд хус кӕрдӕг. Амонд хуыздӕр куыд ссарой мӕ сӕ бинонтӕ фидардӕр куыд уой, мӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр фидардӕр куыд уой. Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ бинонтӕ ацыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Семья года»-йы республикон къӕпхӕн. Финалистты тыххӕй нӕ программӕйы радзурдзыстӕм. Сывӕллӕттӕн ног гӕнӕнтӕ райдзаст бӕстыхайы. Кӕрдзыны бындуронӕй сцалцӕг кодтой скъола. Ныр сабитӕн фӕзынд уавӕртӕ канд ахуырӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕсурокты дӕр сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Мызуры зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд фӕтк айстой, ахӕм уынаффӕ рахастой бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕ. Къуырийы дӕргъы бынаты куыстой специалисттӕ. Уавӕрмӕ ныртӕккӕ ис хъӕугӕ цӕстдард. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, бынаты сыгъд хус кӕрдӕг йӕ ахуыссын кӕныныл архайдтой сӕдӕмӕ ӕввахс специалисттӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн Беслӕны теракты хъыгдӕрд баййафӕг Марина Дучко. Фыццӕгӕм скъолайы трагедийы фӕстӕ Маринӕйӕн йе нӕниздзинад фӕцудыд. Йӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Теракты фӕстиуджытимӕ сылгоймаг тох кодта 18 азы. Бирӕ бавзӕрста ӕмӕ равдыста уды фидардзинад. Афӕдзы райдиан йӕ уавӕр февзӕрдӕр. Ӕвӕстиатӕй бахъуыд хирургты ӕххуыс. Нӕ бон куыд уыд, афтӕ йын ӕххуыс кодтам, фӕлӕ низ ӕгъатыр у. Рухсаг у Маринӕ, фӕнысан кодта регионы разамонӕг социалон хызӕджы. Цӕгат Ирыстонӕй ӕртӕ бинонтӕ ацыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Семья года»-йы республикон къӕпхӕн. Хъесаты бинонтӕ та систы ӕрыгон бинонтӕ номинацийы федералон къӕпхӕны финалисттӕ. Кадджын уавӕры сӕ схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй. Ӕркаст у ӕрвылазон, бацӕттӕ йӕ кодтой ныр ӕвдӕм хатт. Ис дзы фондз номинацийы. Йӕ аразджытӕ фӕллоимӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад, уыимӕ уӕззау уавӕры цы сывӕллӕттӕ ис, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууыны фонд. Ацы аз ерысы бацархайдтой нӕ бӕстӕйы 3000 бинонтӕй фылдӕр. Три семьи у нас победили в региональном этапе, были направлены на участие в федеральном этапе. Это семья Албуровых в номинации «Золотая семья» стали победителями регионального этапа из пригородного района. Семья Бутенко из правобережного района прошли по номинации «Сельская семья». И семья Кисаевых из Ардонского района, они стали победителями в номинации «Молодая семья». И как раз-таки эта семья, они стали победителями уже в федеральном этапе. Ахӕм конкурстӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй фӕсивӕд мӕнӕ куыд фӕзӕнц, сӕ амонд хуыздӕр куыд ссарой мӕ сӕ бинонтӕ фидардӕр куыд уой, мӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр фидардӕр куыд уой, уымӕн пайда кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ министрады сӕргълӕууӕгӕн дӕр, кусджытӕн дӕр стыр бузныг, ахӕм хъуыддӕгтыл кӕй архайынц, уый тыххӕй. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд министртимӕ ӕмбырд. Ӕркастысты 2002 ӕртыккӕгӕм азы республикӕйы бындуронӕй цы объекттӕ рацаразын фӕнд кӕнынц, уыдоны хыгъдмӕ. Премьер зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, иннӕ аз Цӕгат Ирыстоны дарддӕр паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ инвестицион проекттӕм гӕсгӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уыцы нацпроекттӕ. Дарддӕр цалцӕг кӕндзысты социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, араздзысты ног рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ, амбулаторитӕ, поликлиникӕтӕ, культурӕйы артдзӕсттӕ ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Уымӕй уӕлдай, фӕндӕгтӕ. Алы районы дӕр хъуамӕ фӕзыной цалдӕр ноггонд объекты. Цавӕртӕ, уый тыххӕй радзырдтой профилон министртӕ. Афтӕ ӕнӕниздзинады министрад хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Беслӕны рацараздзысты Рахизфарсы районы поликлиникӕ. Ам ма сараздзысты тагъд медицинон ӕххуысы ног бӕстыхай. Уымӕй уӕлдай ног курдиӕтты хсӕн Мӕздӕджы районы Предгорныйы хъӕуы амбулаторийы арӕзтад, уыимӕ республикӕйы хъӕуты амбулаториты цалцӕг. Инфраструктурӕ дарддӕр хуыздӕр кӕндзысты ахуырады къабазы дӕр. Ахуырадмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ фехъусын кодта, бындуронӕй сцалцӕг кӕнынмӕ кӕй фӕнд кӕнынц ноджы дыууын дыууӕ скъолайы. Рацараздзысты Беслӕны культурӕйы хӕдзар ӕмӕ сараздзысты ног музыкалон скъола. Культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фӕсивӕдон галуантӕ фӕзындзысты къорд районты. Цалцӕджы курдиӕттӕ снысан кодтой ӕрдзон ӕвӕрӕнты экологимӕ хӕдзарадон-коммуналон объекттӕ дӕр. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Дзанайты Барис бабар кодта экономикон райрӕзты министрадӕн объекты рагагъоммӕйы хыгъд бацӕттӕ кӕнын. Арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрадӕн та нырыккон контрактацийы фӕдыл куыст райдайын. Ӕртындӕсӕм скъолайы ӕрымысыдысты Сӕлбиты Иринӕйы. Дыууын азы дӕргъы разамынд лӕвӕрдта ахуырадон уагдонӕн. Мысӕн изӕр ын сарӕзтой йӕ райгуырӕн боны фӕдыл. Сӕлбиты Иринӕ йӕ цардӕй ахицӕн фарон. Абон йӕ уарзон скъола ӕрбангом кодта йӕ хӕлӕрттӕ, цӕдисонтӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕтты минӕвӕртты. Ӕрымысыдысты, Сӕлбиты Иринӕ цы егъау ӕвӕрӕн бахаста куыд скъолайы, афтӕ къорд кӕстӕр фӕлтӕрты райрӕзтмӕ. Ӕнтыстджынӕй архайдта фӕскомцӕдисон змӕлды, ахуыргӕнӕджы ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны. Сӕлбиты Иринӕ уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Колыты Аксойы номыл премийы лауреат. Ахуырадӕн фӕлӕггад кодта фӕндзай азы. Мадзалы райдиан иу минуты ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Дарддӕр азӕлдысты Иринӕйы фыст аив рӕнхъытӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат цы ӕмдзӕвгӕтӕ ахстой, уыдон. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, рауагъдад Иры фӕрцы та тагъд рӕстӕджы рухс фендзӕн Сӕлбиты Иринӕйы фыст чиныг ӕртындӕсӕм скъолайы историйы тыххӕй. Рацыдис афӕдз, не хсӕнӕй куы фӕхъуыдис нӕ хорз хӕлар, не мкусӕг, ӕцӕг ахуыргӕнӕг, йӕ ном стыр дамгъӕтӕй ныффыссӕн кӕмӕн ис, ахӕм ахуыргӕнӕг, ахӕм разамонӕг Сӕлбиты Колыты Иринӕ. Ӕмӕ нӕхи афтӕ бафӕндыд ӕрхъуыды кӕнын йӕ ном. Уыцы рухсхӕссӕг Уыцы фарн, цы фарн ныууагъта, хёй адӕмы хсӕн цы хуызы хъуамӕ цӕра, хёмӕн мах афтӕ загътам, скӕнӕм Иринӕ Савельевнӕйӕн йӕ мысӕн изӕр, ӕцӕг мын ӕй иронау куыд фӕзӕгъынц, йӕхи бӕркадӕй йын адӕммӕ рахӕссӕм иу рухсы тӕпп, цӕмӕй уыцы рухсы тӕпп баззайа адӕмы зӕрдӕты, ме ноджыдӕр хуыздӕр банкъарой, цавӕр адӕймаг уыди Сӕлбиты Колыты Иринӕ. Кӕрдзыны бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ахуыргӕнӕн уагдон. Ныридӕгӕн дзы сывӕллӕттӕн ахуыртӕ дӕр райдыдтой. Ног скъолаимӕ сын фӕзынд ног гӕнӕнтӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, архайынц дзы проект Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн онлайн-скъолайы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кӕрдзыны скъолайыл цӕуы 40 азӕй фылдӕр, фӕлӕ дзы уӕдӕй абонмӕ ахӕм егъау бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ никуы уыд. Ахуыргӕнджытӕ-иу сӕхи хъарутӕй скъоламӕ зылдысты, фӕлӕ ныр ам архайынц федералон программӕйы ӕмӕ уавӕр зынгӕ аивта. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ сног кодтой скъолайы материалон-техникон бындур дӕр. Мы по линии Министерства образования получили все необходимое оборудование в классы. Естественно, мы их получили, уже установили, учителя уже пользуются этими. То есть рабочее место учителя у нас, как говорится, оборудовано. Ног гӕнӕнтӕ дзы фӕзынд скъоладзаутӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, рауагъдонтӕ, фидӕны абитуриенттӕ ногӕй архайынц проект Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн онлайн-скъолайы. Республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, уыдоны хыгъд уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдоны педагогтӕ дзурынц фӕлварӕнты цы хӕслӕвӕрдтӕ нысангонд ӕрцыдысты, уыдоны тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, ивгъуыд аз фӕлварӕнмӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрхастой, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма кусынц, зын цы хӕслӕвӕрдтӕ сты, уыдонимӕ. Скъоладзаутӕ ахуыртӕн скодтой стыр аргъ. Тынг дзӕбӕх ӕмбарынц, предмет кӕцы дӕ хъӕуы, уыдон скъолайы, например, кӕцы нӕ бамбӕрстай, уыдон дӕр дын ногӕй бамбарын кӕндзысты. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ сты сӕйраг фӕлварӕнтӕ, уыдонмӕ цӕттӕгӕнынӕн ис хицӕн рӕстӕг. Ахуыртӕ иууылдӕр цӕуынц интерактивон хуызы, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ скъоладзаутӕн фадат ис ахуыргӕнджытӕм фӕрстытӕ дӕттынӕн. Ацы проект республикӕйы скъолаты ӕххӕстгонд цӕуы ныр дыууӕ азы. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм курсыты фӕрцы рауагъдонты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад рӕзы. Направлен этот проект на то, чтобы дать это еще один ресурс в помощь ребенку для того, чтобы бесплатно иметь возможность подготовиться и качественно сдать единый государственный экзамен без стрессов. Онлайн-курсы фӕстӕ сӕрмагонд видеоӕрмӕг йӕ официалон сайты равӕры республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, афтӕмӕй фӕзыны гӕнӕн бакӕсын ахуырты цымыдисагдӕр хаймӕ ногӕй, зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын цавӕрдӕр ӕрмӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Талынджы уынӕн прибортӕ, роботтӕ ӕмӕ зондджын хӕдзар кӕй хонынц, ахӕм системӕты куыст. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕрыгон иртасджыты наукон конкурс. Фидӕнмӕ къахдзӕф, зӕгъгӕ, мадзалы сӕйраг нысан у курдиатджын сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын. Сывӕллӕттӕ ерыс кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты бындурыл. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой 130 скъоладзауы ӕмӕ студенты. Регионалон конкурс цӕуы дыууын цыппӕрӕм хатт. Хуыздӕрты равзардзӕн экспертон къамис. Се хсӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнджытӕ. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон наукон конференциты бацархайын. Значение этого конкурса трудно переоценить, потому что все мы знаем, что детям, как и взрослым, нужны стимулы в этой жизни. И конкурс является серьезным стимулом для того, чтобы начать какую-то самостоятельную работу, самостоятельное исследование, почувствовать себя специалистом и вообще понять, кем ты хочешь быть в этой жизни. Мне нравится само изучение данного, данной сферы, так как я в будущем хочу стать системным администратором и изучать информационную безопасность. Проект – это проверка системы безопасности умного дома на момент уязвимости, проникновения злоумышленников. Фидӕны пенсийы бӕрц куыд банымайын хъӕуы, стӕй адӕймагӕн цавӕр уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ ӕмбӕлы. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕн пенсион фонды кусджытӕ сарӕзтой гом урок ӕмӕ сын радзырдтой хъӕугӕ информаци. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕуынц ӕрвылаз дӕр алыгъуызон ахуырадон уагдӕтты. Пенсион фонды разамонӕг Таболты Сергей фӕнысан кодта, скъоладзаутӕ кӕй базыдтой, сӕ системӕ куыд кусы, уый. Уӕдӕ сын бамбарын кодтой, уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ цавӕртӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ куыд снысан кӕнӕн ис. Молодые люди значительно более продвинутые в смысле информационных технологий. Уже очень много случаев, когда они помогают своим старшим, значит, что-то оформить какой-то запрос, документ запросить в онлайн-режиме, тем самым их избавляя своих старших от необходимости совершать визиты, в частности в пенсионный фонд лишний раз. И таких случаев уже много. Горӕтгӕрон районы ӕрыгондӕр депутат у Туаты Инал. Лӕппу канд политикон къабазы нӕ кусы, йӕхиуыл архайы спорты, уыимӕ хорз арӕхсы хӕдтулгӕтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Инал ма кусы фӕсивӕды культурон райрӕзтыл. Ме мкусджытӕ базыдтой, лӕппумӕ фидӕнмӕ цы фӕндтӕ ис, уый. Хӕдтулгӕтӕ аразыны тыххӕй чиныг кӕд хорз зоны, уӕддӕр дзы нӕ фӕллайы. Алы хатт йӕхицӕн ног зонындзинӕдтӕ райсы. Туаты Инал ахуыр кӕны механикы дӕсныйадыл. Дзӕуджыхъӕуы бирӕпрофилон техникум ӕртыккӕгӕм курсы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уарзта кӕсын, йӕ фыд хӕдтулгӕтимӕ куыд архайы, уымӕ. Направление автомеханик, оно было как-то мне ближе, потому что я еще до того, как поступить сюда, уже увлекался машинами, было интересно. Отец ремонтирует машины, и мне как-то стало интересно. Я еще тогда решил, что это будет моя профессия. Йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕмхиц у спортмӕ дӕр. Арӕх архайдта алыхуызон ерысты. Фӕстаг фондз азы та ӕмбылдта ММА-йы егъау регионалон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон турнирты. Ноджы ма ӕнтыстджынӕй архайы ӕфсӕддон-патриотон мадзӕлтты. Организовываем всякие мероприятия, приглашаем ветеранов боевых действий. Недавно у нас был наш выпускник, который был на военной, специальной военной операции на Украине, был дважды ранен. Хочется, чтобы молодежь знала о своих героях. Ӕрӕджы Туаты Инал сси горӕтгӕроны районы депутат. Ахӕм ахсджиаг хъуыддаджы бацархайын сфӕнд кодта йӕ тренеры амындзинадмӕ гӕсгӕ. Уый рагӕй бамбӕрста лӕппуйы егъаугӕнӕнтӕ. Ныр хӕстӕг фондз азы Инал архайдзӕн Октябрьскӕйы цӕрджыты фарстатӕ лыг кӕныныл. Когда я узнала, что Инала Туаева избрали депутатом пригородного района, ну, это была радость. Радость до такой степени было приятно, что перед глазами у меня пронеслось все 2-3 года учения, обучения, и было, конечно, ну, гордость. Инал очень хороший, добрый, отзывчивый человек, всегда придет на помощь, никогда не подведет. Иналӕн ацы хъуыддаг у ног ӕмӕ ахсджиаг къӕпхӕн, уыимӕ хи раргом кӕнынӕн хорз гӕнӕн, баххуыс кӕнынмӕ йын кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты фӕлтӕрдджын ӕмкусджытӕ. Приложу много усилий для того, чтобы жизнь жителей пригородного района стала лучше. Будем проводить всякие мероприятия, привлекать молодежь также, чтобы не забывали, не забывали свою культуру, организовывать всякие вечера с молодежью. Что касается спорта, будем проводить всякие мероприятия, соревнования, привлекать молодежь. Инал дарддӕр фӕнд кӕны архайын фӕсивӕды культурон райрӕзтыл, уыимӕ кусдзӕн Октябрьскӕйы ӕппӕт уавӕртӕ аразыныл дӕр. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказ сабырдзинады территорийы национ политикӕйы фарстаты фӕдыл ӕппӕт регионалон конференци ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Фембӕлд байгом кодта профилон ведомствойы министр Бӕгъиаты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕларӕй цӕрынц сӕдӕйӕ фылдӕр адӕмыхатты. Регионты минӕвӕрттӕ бирӕнацион ӕхсӕнадимӕ ӕмгуыстады мадзӕлттӕй кӕрӕдзийӕн фӕхай кодтой. Студенттимӕ ӕрдзырдтой ӕддагон политикӕйы фарстатыл. Тема моего выступления была посвящена актуальным проблемам экстремизма среди молодежи. Я, как представитель молодежи, посчитал нужным составить данную работу по этой тематике. Большинство преступлений экстремистской направленности, они возникают в сфере интернета, так как там он и распространяется. И необходимо направить профилактические работы на борьбу с экстремизмом в сфере социальных сетей. Общество неоднородно, оно состоит из различных сообществ, и умение в этих сообществах взаимодействовать, умение в этих сообществах вырабатывать те методы взаимодействия, которые есть на сегодняшний день, самые прогрессивные, самые современные, самые лучшие. Я думаю, это и есть основная задача, которая ставится руководством страны, руководством нашей республики перед органами государственной власти, вовлеченными в реализацию госнацполитики. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕрыгон ӕрдзиртасджыты ӕрвылазон ӕркаст «Ӕрдззонӕг». Конкурс сарӕзтой Мамсыраты Дӕбейы номыл сывӕллӕтты чиныгдоны. Бацархайдтой дзы ӕппӕт республикӕйы 30 скъоладзауы. Сӕхи фӕлвӕрдтой алыхуызон здӕхтыты – экологи, ботаникӕ ӕмӕ зоологи. Наукон куыстытыл архайдтой сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ. Аргъ сын кодтой уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты специалисттӕ. Мадзаларазджытӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады центр. Йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын фидӕны дӕсныйад равзарыны. Эта работа посвящается именно кошкам, животным, потому что моя мечта стать ветеринаром. В этой работе я рассказываю о своей кошке, как она, ну, как у нее появились котята, как она потом, как мы ее лечили и как она выжила со своими котятами. Проблема экологии на сегодняшний день, даже в нашей зеленой прекрасной республике, это очень актуальная проблема. Мы будем говорить даже, что она не только регионального масштаба, всероссийского, но и, можно сказать, даже глобального. Важно детей привлекать к изучению этой проблемы, давать им возможность что-то изменить в лучшую сторону. Потому что проблема экологии на самом деле, она может быть не видна невооруженным глазом, но она чувствуется. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй спорты мастер, композитор ӕмӕ поэт. Тедеты Шаликъойы курдиат у алывӕрсыг. Ацы азыл сӕххӕст 83 азы. Нӕзыбӕлӕсты къохы санаторийы ацыд юбиляры сфӕлдыстадон изӕр. Уӕвгӕ йын йӕ зарджытӕ сты республикӕйы зындгонд артистты репертуары. Билаонты Долорес, Пассажаты Юрий, Хадыхъаты Алла, Медойты Светлана, Даураты Эдуард, Ӕлбегаты Анна ӕмӕ иннӕтӕ. Мадзалы Тедеты Шаликъо йӕхӕдӕг радзырдта йӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. У цалдӕр ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды автор «Мысли вслух» ӕмӕ «Мои рифмованные строки», стӕй дӕсгай музыкалон уацмысты. Я без малого полвека отработал в здравоохранении, ушел на пенсию с готовностью и с огромным желанием посвятить себя уже творчеству. Что я и делаю, и, видимо, мне это помогает в жизни. Есть планы, желание жить и работать. Диссаджы зарджытӕ фыссы Шалико ӕмӕ йӕ уал азы мидӕг ныффыстам, ӕвӕццӕгӕн, 20 зарӕгӕй, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр, ӕрмӕст ӕз. Йӕ зарӕг ӕрмӕст рӕсугъд мелодийӕ нӕу, фӕлӕ йӕ поэтикон бындур уый у диссаджы рӕсугъд. Уый тыххӕй мӕ ома, зӕгъгӕ, хуымӕтӕг фысты нӕ ис, фӕлӕ дзы зынгонд поэттӕ Уӕрӕсейы уой, мӕнӕ уой, мӕнӕ дӕхи Къостайы куы зӕгъӕм, скодтам ӕнӕхъӕн цикл. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ романстӕ Шалико сын музыкӕ ныффыста ахӕм. Диссаджы адӕймаг у, зӕрдӕхӕлар, рӕсугъзӕрдӕ, ӕцӕг ирон адӕймаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ абон дӕр мӕнӕ ацы ӕмбырд Шаликоимӕ уый раст у. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.